Tak ahoj, ahoj, a dneska jdeme vyřešit tam nějakou skrutí kolbiště. Tak jdem na to. Tady koukám, že rozbitá zeď nějaká. Duel. Tak se na to podíváme. Mluv hlasitěji, slabochu, OK. Too sharp for that trick! Ranger! How many times must I rip out your throat? He's lost to him! Say, boy, no idea of my skills, Ranger! It's time to... Didn't work before, not now neither! Right, well, let the brawl begin! Don't move! You can't take us all, Tark! Stop moving! Snatched him right up! Ah, you son! Thus ends your command. Stay put! Tak a my jdeme dopryč, že nás tady už nic netáhne, nezajímá. Maximálně bychom chtěli povyšit nějakého orka na úkor našeho zdraví. A co dál, co půjdeme, tak půjdeme se podívat. My jsme se vlastně mohli podívat, co můžeme vylepšit. Zdraví o 20. Počet střel si zvedneme. Tady jsme ještě nebyli. Tak si to pěkně označíme, to místo. Okovej to, jasně. Další kovářská věž. Výzva přežití, dýmovní kelotron, lovecká výzva zabít 3 pavouky. Aha, to si vůbec jako... neuvědomuji. Mrkneme se ještě na Latbaga. Dobře. Chceš z takej... Tak. Tak se mrkne na psancero. Co dělají psanci? Prostě, kde to psanci? No, to nevím. Tak ty mě vezmeš v černé ruce, jo? Mhm. Tak kámo, to chci vidět. The Uruks have yet to discover the secrets of the blasting powder. We will need to free my men to find out. Do you believe the blasting powder can draw out the Black Hand? I pray so. The enemy gathers at Uruk's Hollow, where many of my men are enslaved. I pray Erin too is there. I will handle the Uruks. Perhaps we can take a more stealthy approach and incapacitate them by using their weakness. Grog. Have you ever heard of Hithless? It's toxic and is good for one thing. Poisoning orcs. Aha, trávení skřetu, takže budeme trávit skřet, jo? Hm? When I deserted the Black Gate, I fell sick. It was Erin who nursed me to health. Is she the reason you joined the tribesmen? Of the many, she is my most cherished. There are only so many camps my wife could have been taken to. Do you believe she will be at this one? My heart says yes. I hope for your sake she is, Hirgon. No. Takže vlastně jdeme ze zrádcem někam, jo? Co zradil vlastně ty. Toť ty byliny? Ne. Tak se mrkneme na stříhače, co má zranit nedá na míze souboje. them caves nearby. There are more plants ahead. Follow me. See if we hear them scream. If there's rails hiding in them, I don't need no man-built to root them out. Tak jo, následujeme. Where did you acquire this blasting powder? Traded for it with a blustery dwarf. We took his powder and left him our footprints. Pretty fair, if you ask me. You are proving yourself to be a strong leader. For a deserter. That is only because I leave the hard work to men like you. You know what he's talking about. Them slaves run bloody quick, if only for a bit. What was that? In Mordor, even the flowers are of death. There are far worse things than flowers here. No, to mě taky zajímá, co myslí zas. From Haramdor to Rowfanden. Where were you when Dol Guldur needed you? That ass done wrong and you everywhere. Tak pojď, bylinko. I thought it impossible Sauron would ever return. Darkness descends upon Mordor. Soon it will be impossible not to succumb. When we realized we couldn't fight the orcs, we started dressing up like slaves, sneaking into their camps to free the others. A bold strategy. Not really. Mostly we'd end up slaves ourselves. First we came dressed for the part. When I was first rescued by the outcasts, they told me you led the search party for my head. I volunteered. Were you caught, our fellow rangers would have killed you. I cannot let you suffer that fate. So... Almost have enough poison for our purpose. I look forward to seeing its effects up close. Tak jo, to by byly dvě. Hele, další pavouk. Co to tady bylo za ty detaily? Jel jsem na zakázku, tak jsem tu nebyl. Ale za tohle jsem dal pemrma. Hej, nevím. Nějak jsem to nesledoval, nechal jsem to Svikoňovi. Já si myslím, že to byly nějaký od Tomáše, jak psal takový ty, jak bych to řekl. Měli ty komentáře cigánů nebo něco takového, tak přišli nějací tam aktivisti. The Uruks are stationed by the front gates. For the sake of my men, keep to the shadows. I'll gather my men and wait. We'll stand ready to seize the blasting powder once the camp is clear. Dobry. Remember, Talion, don't be seen. These Uruks have killed many slaves for far less. No wonder this stuff burns so well. Dobrý, tak to zopáknem, protože jsem... this stuff burns so well. Dobrou. Já jsem to tam nedal. I pray for Hirgon, his wife is amongst this squalor. Wonder if we could make a change. To do is wait. No, tak čekáme. No, shledání nakonec. OK. Počtu pokoj, dobře. Jednoho dne. No, jo. No. You've been very bad, Uruk. Tat, tat, tat. No. To by bylo. Mimochodem nemáme tady objevenou věž. Kterým směrem asi ta věž je. Kde to jsme? Já ho vidím, ale... Se snažím dostat na tu římsu jenom. Hele, počkat, my objevujeme nějaký kousky nápisu? Asi bych se v tom... Střelnými ranami ze souboje, střelnými ranami zblížení, útoky z dálky. Dobře, půjdeme osvobozovat otroky nějaký. No pojď. Ja pojď. Shall be anointed in your blood and faith. More of us up ahead. Please help them. Break his bones! Crack his skull! Now's our best chance. No. All that pain over a stupid broken shovel. I thought I knew cruelty before these Uruk came. Now I really know. Aha, hostina, OK. Chase him down! Can't stand against us! Returns from the grave. Well, I'll put him back in it. Hold him right there. Keep clear of his hand. Head on. Dobře, budu zabíjet ty orky okolo. Ten týpek je zase zabil. Čeho se ty type bojíš, jako? Začíná mi to zajímat. No, zkusíme chvátáka a uvidíme. These black captains who summoned you. What do you know of them? Are they men or demons? They were once men, but now they are aspects of the power. Or of the Dark Lord clad in flesh. His malice, his deception and his will to power. Once we kill you, we'll share your meat among us. This is not how it's supposed to be. Next time you will be mine. It's the dark. Doing tomb got into it again at weapons drill. Stupid tomb horn never learned. Someone sneaking around. He'll never win. He says Mozu, his favourite slave. Don't know how. But personally, only way I could tell the difference is the taste. All right, enough lollygagging. The killer's more gone at this rate. Tak co? No, tak se podívám. To jsme nevěděli, že máme předtím hledat. Tak. Spotted him! It's you, faggot! You're getting a name for yourself in Mordor. Just means more glory for me. No to si píše budeš. Some strange tracks. Get too close to the glob, and if you're not sharp, they'll grab your sorry arse and use you like a shield. Takes more than an arrow from the grave walker to stop me from carrying on. Sick of voodoo. There's never any grog about. keep hearing we're getting deployed somewhere else, but we're still stuck here. The Grave Walker was a doortag. He's the reason so many slaves got free. You pathetic weakling! Jedna pravda, Klum se již nemůže dočkat, až dovede hysném řád. Mhm. No dobře. Tak to zkusíme, ale až příště.